be enkontru jerál lideradu husi Prezidente Autoridade sesante no tema katak aprezentasaun relatóriu notas husi jornada tranzisaun ninian. Nune'e ita haree daudaun katak prezensa Prezidente Autoridade to'o ona iha Hotel Oe-Upu. Akompaña iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, sekretáriu rejionais, adjuntu prezidente ninian ba asuntu reforma institusionais, no mós akompaña sekretáriu rejionál adjuntu ba asuntu sosiais, i sekretáriu rejionál na'in-haat seluk. Iha situasaun dadeer-saan ida-ne'e, ema ne'ebé foti ba enkontru jerál sei haree liu ba relatórius notas husi jornada tranzisaun nian, ne'ebé fasilita husi gabinete Prezidente Autoridade. Relatóriu durante mandatu Sua Exelénsia Prezidente Autoridade. Ho ba kleur, ita tama ba primeiru programa, orasaun sei dirije husi Xefe Gabinete Finansas, Mana Carla, sei dirije. Di'ak, ita sei bá hahú ho orasaun. Hodi orasaun, hodi Padre, Pai, Filho, Espírito Santo. Amen. Maromak Santísima Trindade, Aman, Oan, Espíritu Santu, Inan Virjen Maria. Osan wa'in ami hato'o tanba ho Ita-Boot nia bensaun, ho iis-moris ne'ebé maka ami iha ba loron ida-ne'e, ami bele hamutuk halibur iha fatin ida-ne'e atu hala'o ami-nia sorumutu. Ami husu Ita-Boot nia grasa Espíritu Santu ba ami ida-idak, ho nune'e ami bele hala'o ami-nia sorumutu ohin loron hala'o ho di'ak, no mós bele fó kai-di'ak ba dezenvolvimentu rai doben ida-ne'e. Perdua sala hotu, ho nune'e ami-nia harohan merese iha Ita-Boot nia fuan santu. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus naran hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho no ba Espíritu Santu. Hodi Padre. Nune'e maluk sira mai asiste hamutuk ho ami husi APB Press Online News, atu haree sekuénsia husi programa iha Hotel Oe-Upu. Prezadu kolegas autoridades sira, ami ohin loloos ne'e konvida kargu sira atu informa balu kona-ba Komisaun Tranzisaun para ita-boot sira bele informa. La'ós ha'u mak sei halo aprezentasaun ne'e, ita-nia ekipa sira, sira mak servisu komisaun ne'e bele informa. Mas ha'u hanoin importante ita-boot sira hatene, para depois para ita-boot sira rekoñesimentu. Mas hanesan imi hatene ona katak Komisaun Funsaun Públika estende ona servisu to'o fulan 1, juñu. Agora, ba komisaun nia servisu ne'e sei hotu, sira mós fila. Sira sei aprezenta ba Primeiru-Ministru, Vise-Prezidente, sira, i obrigasaun informa ba saida mak servisu sira, ou sira informasaun sira fó. Hanesan mós hakarak hato'o ba ita-boot sira katak, horisehik mós ha'u la'o ba servisu esensiál, espesiál balu, inkluido DRM, atu hatene ba sira katak tenke semangat nafatin servisu, labele abandona servisu. Mezmu iha rai ne'e notifikasaun ba servisu ba kontratadu sira iha, ita la publika ke esta. Jadi, anu, baik. Obstákulu iha aeroportu, hatete di'ak, imi tenke sama, tapi iha ba kontratadu sira. Janeiru kontratu la iha, sira para hotu, entaun servisu esensiál hodi liba bele mós la la'o. Ha'u foin husi eletrisidade nian mós aviza sira hanesan. Liuliu iha aeroportu ne'ebá, ha'u hatete ba sira, iha ne'ebá ne'e investimentu besik milhões de dólares. Iha eletrisidade nian besik 37 milhões de dólares. Ne'e boot tebes, ita labele husik servisu sei para. Entaun tenke semangat fali. Servisu fali. Lalika preokupa ho urusan boot sira-ne'e, ha'u Natal, Ano Novu ne'e, parese antes Ano Novu karik iha buat ruma, tanba ita karik ne'e ha'u mós, ha'u kolega sira hein karik ne'e fulan neen. Jadi ita karik. Ida la karik agora ida be diretór sira ho xefe de parte, karik. Klaru, ne'e la karik. Kontratadu ho ami sira ne'e mak skritu fali. Karik semana, oi, kazu. Seke abo dari ita-nia situasaun ne'e karik. Ita ha'u-nia situasaun, kolega sira, ami karik fulan neen. Mas ida intensaun maka ami iha ne'e hakarak tranzisaun ne'e la'o. Oekusi nia di'ak. Ne'e maka importante ita sira hatene informasaun sira. Para labele atmosfera prosesu ne'e la'o. Ne'e maka ami konvoka ita-boot sira para informasaun ne'e bele husi ita-nia ekipa ne'ebé maka ita forma, i ita sei ko'alia ba, ita só hatete de'it ida-ne'e, para diretór sira, xefe primeiru sira informa. Ho kontratadu sira, ha'u hatete buat de'it. Pertama ne'e, lalika monu, dixiplina lalika monu. Servisu nafatin. Tuir dixiplina ne'ebé maka sira hakerek iha ita-boot sira-nia kontratu, responsabilidade ne'ebé mak iha, ne'e lalika monu. Lalika fó espasu ba ema atu uza hanesan alternasi. Jadi, servisu ne'e tenke la'o fali. Segundu ne'e, lalika sokar lia. Oekusi ne'e kan sokar lia, sokar lia to'o ita lakon. Ita sokar lia, sokar lia to'o ita. Ida brasu konsulta, tuma, lama, tiga, agora, lama, konsulta. Hanesan ha'u dehan ne'e, komisaun de informasaun sira hato'o hotu. Listrik ne'e, 312 fali. Ita, tinan ida ne'e, 305. Jadi, ita-nia osan ne'e, ba de'it 320. Ai-moruk ne'e, 300. Mas ne'e kestaun tete. Pasti kuandu tuur mai, sira rasik pematan, pasti sira presiza tau osan mai. Jadi, ne'e, prioridade fó, ou sosializa governu, tanba Osidente, dia 20 ba apa? Ne'e mak penting. Mas prontu, mak ami só para akompaña ekipa téknika, depois rezolusaun bele halo, ekipa téknika, ekipa se konduzi ne'e maka tuur iha oin ne'e, Nizé maka sekretáriu. Rui Pinto, husi Finanças nian, maka turnu, señór Marco Celso, diretór planeamentu, señór Luis, diretór Finanças, depois ita téknika, ita xefe da téknika akompañamentu, jadi sira ne'e mak ita ita bolu sira para sira servisu ho, tanba momentu ida ita tenke informasaun saúde. Informasaun saúde, Cek volume. Informasaun konfiável. Ok. Informasaun. Dala ruma ema hanoin de'it ita subar buat. Dala ruma ema hanoin de'it ita fó sira husu ida-ne'e ita la fó. Ne'ebé ha'u husik komisaun, ita bele husik hanesan ne'e. Entaun, por favór, sé mak atu husik, maka ne'e di'ak ba ita, komisaun bele halo prosesu. Kamera dua. Maluk sira, nune'e introdusaun badak husi Prezidente Autoridade la'o daudaun, i antes ne'e Prezidente halo introdusaun ba ekipa komisaun ne'ebé mak estabelese rasik iha RAEOA, lideradu husi Señora Maria José Reis Gusmão, hanesan xefe gabinete do Prezidente Autoridade, ho membrus tékniku na'in neen, kompostu husi Señór Pinto, koordenadór ekipa tékniku akompañamentu tékniku, Señora Adelaide Correia, Diretór Planeamentu Rejionál Finansas, no Diretór Fernando Agapito i mós asesór finansas kontabilidade, Señór Luis Gongoro. Nune'e maluk sira, mai ita bá asiste hamutuk aprezentasaun husi ekipa tranzisaun para RAEOA ninian ne'ebé agora daudaun halo hela aprezentasaun uza PowerPoint ne'ebé aprezenta ona iha oin. Sira ne'ebé servisu hamutuk ho Komisaun Tranzisaun, husi Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru iha tempu ne'ebá. No ami servisu hamutuk durante sira-nia prezensa iha RAEOA, husi setór atu hato'o katak relatóriu ne'ebé aprezentasaun ne'ebé mak iha, ne'e, jerál husi relatóriu ki'ik ne'ebé maka ekipa no ami hato'o ona ba iha Sua Exelénsia Prezidente Autoridade, durante servisu hamutuk ho Komisaun Tranzisaun. Di'ak, iha títulu relatóriu notas jornada tranzisaun husi ekipa téknika RAEOA nian. Husi Komisaun Tranzisaun, hanesan ita hotu trabalha, despaxu, Se atu mai fali kamera dua, informa. Maka naran sira, Señór Sebastião Júlio dos Santos Pereira, hanesan koordenadór komisaun, Señora Dulce Guterres Júnior, hanesan membru, Agostinho Caetano, hanesan membru, Señór Francisco Soares Bolaco, hanesan membru, Señór Benito Escorial Fernandes, hanesan membru, Señór Januário Maia Guterres, hanesan membru, Señór Francisco Carri, deskulpa, Ricardo Alves Delgado, hanesan membru komisaun hotu. Maibé husi na'in hitu ne'ebé maka hetan nomeasaun, só ema na'in, ema ida, Señór Ricardo Alves Delgado, la mai. Ou karik mai, maka la hasoru ami, ida-ne'e ha'u bele konfirma tanba ami konsege ruma ema na'in neen. No ekipa téknika husi RAEOA nian maka ami na'in neen, hanesan Señór Prezidente aprezenta, ha'u rasik, Señór Fernando, Diretór Finansas, Señór Marcos, Diretór Planeamentu, Señór Pinto, koordenadór UTA, Señór Maide, tékniku planeamentu nian, no mós Señór Luis Gongora, hanesan kontabilista husi Setór Rejionál Finansas. Hanesan baze legál ba iha Komisaun Tranzisaun nian, ita-boot sira haree iha ne'ebá, despaxu Primeiru-Ministru nian 14, fulan Dezembru 2023. Ne'ebé manda komisaun ida-ne'e atu simu relatóriu husi mandatu membru sesante atuál sira nian. I depois elabora relatóriu ida ho prazu loron 15 nia laran, sura husi loron publikasaun despaxu iha Komisaun Tranzisaun nian, husi dia 2 de dezembro até dia 16 de dezembro, sábadu liubá, sira-nia servisu atu rekolla informasaun sira hotu, i depois ba prepara atu aprezenta ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Sira-nia misaun ikus maka halo konstrusaun ba iha no avaliasaun atividade administrativa no finanseira, ne'ebé dezenvolve ona husi RAEOA nian, ne'ebé inklui entre sira seluk karakterizasaun ba rekursus umanus, i inventarizasaun ba bens móveis no investimentu nian. Edukasaun ba obrigasaun kontratuál, kompromisu sira seluk ne'ebé ami ona no finanseiru seluk. Husi ekipa téknika RAEOA nian, ne'ebé maka señór BA nomeia iha loron dahuluk, loron dahuluk iha Komisaun Tranzisaun Prezidensiál RAEOA maka segunda-feira, dia 11 de dezembro. Ida ninia servisu iha misaun maka sei servisu hamutuk ho komisaun durante períodu prazu husi komisaun nian iha RAEOA. Fornese dadus, dokumentu, informasaun nesesáriu ne'ebé maka komisaun presiza. Koordena ho autoridade saúde sira, kona-ba sira vizita fíziku ba iha sekretáriu rejionál sira, apoiu lojístika wainhira komisaun presiza, no koordena ho diresaun servisu ba vizita obra sira iha, ida-ne'e maka pelumenus husi Komisaun Téknika RAEOA nian. Tuirmai, jornada servisu ekipa RAEOA nian. Loron dahuluk, bainhira ekipa komisaun husi ekipa prepara fatin ba iha kontu atuál sira bele halo sira servisu, maka fatin iha gabinete prezidente autoridade, iha sala reuniaun, i señór prezidente nian ne'ebé maka bá halo reuniaun, ita oferese, ita prepara ba sira, hodi komisaun tranzisaun uza ba durante servisu iha RAEOA. Halo enkontru imediata, fó enkontru ho autoridade. Bainhira komisaun tranzisaun to'o iha segunda-feira, 9:30, reuniaun ho señór prezidente ho membrus autoridade sesante hotu, inklui prezidente, kuaze besik oras ho balun, remata reuniaun, kontinua kedas ho reuniaun téknika ho ekipa téknika RAEOA nian. No iha ninia sesaun, husi ekipa tenta esplika ba kona-ba lala'ok jestaun finansas públika iha RAEOA. No husi komisaun tranzisaun hato'o lista pedidu dadus ne'ebé maka komisaun presiza. I depois, ekipa komesa halo, iha parte loraik ekipa RAEOA nian komesa halo koordenasaun no mós ho diresaun téknika sira ne'ebé maka iha, ba ne'ebé maka komisaun husu. No ami komesa kontinua pasajen ka haruka dokumentus, fó dokumentus ne'ebé maka sira presiza, kuandu presiza, hahú iha loron tersa, 12 de, até segunda, 18 de dezembro. Dadus ne'ebé maka husu iha loron primeiru, iha segunda-feira, dia 11, hamutuk 10. Ita-boot sira bele haree iha ne'ebá, dadus orsamentu 2024 nian, ne'ebé maka RAEOA submete ona, no daudaun halo hela diskusaun iha karik votasaun finál ona, maibé planu asaun anuál ne'ebé maka RAEOA submete, no ninia proposta adisionál ne'ebé maka la inklui iha 60 milhões ne'ebé maka Tetun simu husi Ministériu das Finansas. I depois, pedidu seluk ka lista projetu ne'ebé maka la'o hela ka oioin, projetu ne'ebé suspende, inklui projetu retensoens 10% nian, dadus planeamentu 2023, dadus orsamentu 2020 to'o 23 ninian, manuál aprovizionamentu, inklui prosesu konkursu ba grandes projetu, no lista projetu kada tinan to'o husi 2020 to'o 2023. Kópia manuál prosedimentu finanseira, i depois, alfándega, impostu, husi alfándega ninian, oinsá nia kontribuisaun ba OJE RAEOA, ne'e liga ho jestaun reseitas, i depois dia 8, dadus ba rekursus umanus ninian, da patrimóniu Estadu, 10 maka relatóriu prestasaun kontas husi 2015 até 2022, sira husu ninia kópia. Ida maka pedidu dadus inisiál, ida husi segunda-feira. Maibé desde semana tomak servisu hamutuk ho ekipa, kontinua iha pedidu komplementár da finanseira, entaun nia sa'e to'o 20. Dokumentus ne'ebé maka ita, ninia ne'ebé maka husi komisaun husu, maibé atu hato'o katak iha dadus, iha komplementár sira seluk ne'ebé maka husi nia detalles, ami sei esplika iha SPU mai. Atu hatete katak iha checklist ne'ebá, estudu ne'ebá, kada dokumentu sira ne'ebé hotu ita entrega. No ita iha rejistu oras, sá data ita haruka dokumentus ba iha komisaun sira. Portantu, ida-ne'e, ora katak ajuda ita, no diskursu ofisiál katak ita pasa dokumentu sira-ne'e hotu, atu ita, ita la pasa terus ba komisaun. Entaun, sumáriu husi ekipa téknika Komisaun Transisaun nian. Husi RAEOA maka kolaborasaun no komunikasaun la'o di'ak, kolaborasaun husi Komisaun Gabinete Prezidente ho Komisaun. Seluk mak dadus rasik husi RAEOA la atualizadu. Atu hatete ne'e ba ita-boot sira katak dadus la atualizadu, la'ós dadus la iha, maibé dadus iha, maibé la atualizadu to'o hanesan kada fulan ou tinan ida ninian, wainhira ami husu dadus mak foin diretór ou xefe sira tuur hamutuk, depois foin halo atualizasaun. Ida-ne'e maka hanesan ami haree, karik husi ezersísiu ida-ne'e bele fó hanoin ba xefia sira, diretór, xefe departamentu, atu atualiza ita-boot sira-nia dadus ne'ebé maka iha. Hanesan ba parte patrimóniu ninian, ba parte rekursus ninian, no mós iha patrimóniu ninian, iha dadus ba iha imóveis, no imóveis ninian, presiza atualiza. Presiza atualiza regulár para ita iha, presiza ita partilla kedas ho hanoin husi ezersísiu ida-ne'e, ita foti lisaun ida-ne'e para ita servisu. Iha sumáriu ba iha konstatasaun ninian maka husi pontu de vista husi téknika ninian. Primeiru maka membru komisaun ladún marka prezensa iha sala ne'ebé gabinete PA para iha loron dahuluk. Atu ko'alia nakloke katak nia prezensa iha segunda dia 11, até dia 18, maibé sira bá iha prezensa iha gabinete, iha segunda, loron ida la bá, iha tersa-feira, dadeer la iha, só parte loraik de'it. Kuarta-feira la iha ema iha gabinete, ba sala ne'ebé ba. I depois iha tersa-feira, só parte loraik de'it, dadeer la iha, sesta-feira ema ida la bá. Depois iha segunda, loron tomak la iha, maibé iha komunikasaun liuhusi WhatsApp, telefone de'it, simu informasaun katak komisaun fila tiha ona, mas la hatene fila. Maibé ida-ne'e mak ninian pontu de vista ekipa téknika ninian. I tuirmai maka iha mós intervensaun pesoál seluk ne'ebé mak la'ós husi komisaun. No mós marka enkontru, iha komisaun halo hela enkontru ofisiál ba iha sekretáriu rejionál sira. Hanesan ohin iha despaxu katak iha komisaun tranzisaun iha ema na'in hitu. Maibé wainhira mai to'o iha ne'e, iha gabinete, wainhira iha servisu ekipa téknika, komisaun ho téknika, ekipa téknika rai nian, iha ema ne'ebé mak la iha relevánsia komisaun, hola parte ba iha, ba tama iha sala, depois interrompe iha halo funsaun ba servisu, ida-ne'e la di'ak, tanba hanesan ita hatene katak iha hala tranzisaun servisu ne'e mandatu husi autoridade ida, no komisaun nian servisu atu ko'alia depois atu relata ba tutela, atu nomeia fali autoridade foun, ida-ne'e Estadu. Cuma ne'ebé mak hola parte husi servisu Estadu nian, maibé ba iha fatin ida-ne'e hanesan interrupsaun ne'ebé maka iha. I depois mós nota iha vizita ka enkontru ba komisaun rejionál balu, i ema balu ba hola parte husi reuniaun. Maibé mós parte husi komisaun. Entaun ida-ne'e ami tau husi ami relatóriu. Tuirmai ba husi komisaun foku liu ba projetu infraestrutura no rekursus umanus. Ami husi ekipa téknika tenta esplika katak iha setór xave sira, hanesan agrikultura, saúde, komérsiu, et cetera. Maibé komisaun sira iha interese barak ko'alia parte projetu infraestrutura ninian, no mós parte rekursus umanus. I ikus maka komisaun la aprezenta esbosu relatóriu ne'ebé komisaun prepara ba ekipa atu ou ba iha autoridade sesante, tanba ita ko'alia étika, wainhira mai iha freguesia, i depois enkontru entre os, maibé derrepente enkontru fila, la sei informasaun, maibé mós akompaña husi notísia de'it, katak komisaun nia servisu mapa, segunda-feira liubá, koordenadór komisaun mapa bai, husi Tatoli, se la sala, no husi ne'ebá ami hatene dehan komisaun sei remata ona, no ba ida-ne'e. Entaun, husi sumáriu ekipa téknika nian, husi parte RAEOA, husi ba iha Samsung nian. Di'ak, iha tuirmai, husi pedidu dadus ne'ebé mak ohin aprezenta, o primeiru dulu, depois aba fó. Iha ne'e ami aprezenta ba iha lista 20 ne'ebé mak dadus husi lista 20 ne'ebé mak pasa ba iha Komisaun Planeasaun. Primeiru ba dadus orsamentu 24 nian, ne'ebé maka iha planu asaun anuál no défisit ka adisionál, proposta adisionál ba 2024 nian. Ida-ne'e ami fó kedas iha tersa, dia 12, 12, ami haruka liuhusi email, i dokumentus maka naran ba, i dokumentus mak ne'e, no file mak ne'e. Ita-boot sira haree, iha worksheet ida, rua ne'e, ne'e PA RAEOA ne'ebé submetidu, ne'e PA FER nian ne'ebé mak submetidu. Kór ida-ne'e proposta adisionál husi RAEOA nian, ne'e proposta adisionál husi FER nian. Ne'ebé, atu hatete katak ita la informasaun ne'ebé maka iha, atu ajuda komisaun tutan ba iha, atu nune'e bele kontinua konsidera iha diskusaun ke ba tinan oin nian bele semana kotuk, atu bele, labele husu problema ba atu ripon ba iha tinan ne'ebé mak mai, tanba iha. Tanba ida-ne'e maka informasaun hotu ita fó. Tuirmai maka lista projetu ongoing ka projetu la'o hela, suspende no retensaun. Ita fó la'ós de'it ba iha kapitál, projetu kapitál dezenvolvimentu, maibé projetu ne'ebé maka mai husi bem servisu, no mós iha kapitál menór nian, ita fó informasaun. Ninia objetivu hanesan katak atu ita la taka buat ida. Katak iha kontratu ba iha kapitál dezenvolvimentu nian mak ne'e, bem servisu nian mak ne'e, kapitál menór nian mak ne'e, nesesidade. Maibé osan la kontempla, tanba ne'e mak ita hato'o informasaun para sira bele konsidera para buat ida oin, pelumenus labele problema ba iha autoridade fó. Entaun, ninia file ne'ebé maka BR ne'e bem servisus, lista projetu bem servisus, projetu manutensaun sira, manutensaun estrada, manutensaun edifísiu sira, i depois, PR nian ita hatene ona grandes projetu sira agora nasionál rua, ne'ebé maka husi Nueva Fanunu nian, mós tono ba iha husi ida ba, projetu ida suspende. Husi komisaun mós husu, projetu ne'ebé mak suspende, karik husi ita-boot sira hatene, projetu ne'ebé planeia ba, ne'ebé administrativu, ita kuat ya. Tanba sira prosesu, ninia, sira prosesu ne'ebé, inklui projetu sira seluk ne'ebé maka sira tinan kotuk sira, forma sira terus kona-ba iha Liu-Fau, i depois mós ho Maribau nian, sentru kulturál, sentru husu, entaun, komu ita rejista iha tinan kotuk, kotuk antes, sira husu entaun ita tau nafatin lista, no sira ita entrega hotu ba sira. Tanba sira komisaun rasik husu dala sira bele tau sira relatóriu, atu bele tau konsiderasaun planu tuirmai. Entaun, informasaun ida-ne'e ita pasa ba sira. Tuirmai maka ida-ne'e bai projetu ida 24 nian ne'ebé osan la konsege kobre ka, maka ida ita fó hotu, depois projetu atensaun 10%. Ne'ebé maka ida oin tenke maibé ida osan la kontempla. Entaun, informasaun ida-ne'e ba sira, atu sira bele hatene. Fali husi maka sasán ne'ebé sumáriu husi informasaun hotu-hotu ba iha komisaun. Ita bele aprezenta ne'e lalais, husi sumáriu ne'e maka Sin. Husi projetu suspende ne'ebé maka lista ohin hotu iha kapitál dezenvolvimentu, 22 e tal milhões, retensoens hotu iha 1,9 milhões, projetu ne'ebé maka la'o hela, no atu reprograma ohin, husi RAEOA, fundu, deskulpa, husi orsamentu RAEOA, husi FED, hotu 31 e tal milhões, servisus nian ne'ebé maka kontra iha TNT nian, iha 7,9 milhões, iha kapitál iha 474 tal, ne'ebé maka ba iha tinan ohin. Entaun, iha totál maka iha projetu ne'ebé maka la'o hela, iha suspende, 22 milhões, totál 33 milhões. Entaun, husi ne'ebá, atu hatete katak, ne'ebé maka aloka ba reabilitasaun, hotu ba tinan oin, ohin adaptasaun ida iha setór osan, momentu ne'ebé ita aprezenta tiha ona, karik diretór, xefe sira bá, ida-ne'e hanesan repete ne'e, informasaun ne'ebé maka hato'o ona antes. Depois, totál ba iha adisionál, 31 milhões, tá? Ida antes ita aprezenta iha Komité Revizaun Orsamentu iha 33 milhões. Maibé, depois tun ba 31, iha pergunta, tanbasá mak ida-ne'e dadus atualizadu ou dadus pagamentu iha dia 13 de dezembro. Maibé projetu balu ita selu. Momentu ita aprezenta iha PRO, ne'e sei iha outubru. Entaun, projetu balu sei selu. Maibé ne'e maka nia tun ba iha 31,8 milhões. Entaun, adisionál ba iha, adisionál, aumenta projetu suspende maka 54. Maibé, ba iha ita-nia solusaun primeiru prioridade, ita foti 31 milhões ne'ebé ba projetu ne'ebé mak hela, ne'ebé permisu la to'o, ba retensoens ne'ebé mak tenke ser selu iha tinan oin. Ida-ne'e prioridade. Ne'e maka 31 pontu. Atu frisa de'it katak, husi proposta ne'ebé maka ita aprezenta iha PRO, submetidu. Tetu alokadu iha ne'ebá 60 milhões. Depois proposta adisionál, 31, foti seleta, foti seleta. Totál estimativa nesesidade ne'ebé maka RAEOA presiza ba tinan oin, maka 91,8. Entaun, komu iha 61 milhões, ita fó senáriu, solusaun ba iha, ba ita aprezenta ba komisaun, ita, tanba sira husu, se hanesan posibilidade oinsá. Entaun, ami ke ekipa ita, pada hanoin ita presiza aprezenta solusaun alternativa. Mas husi 60 milhões ita foti husi saldu jerénsia ne'ebé mak RAEOA iha, estimativa husi 80, se karik ezekusaun RAEOA ne'e to'o 31 de dezembru, atinje to'o 95%, entaun saldu ne'ebé maka RAEOA hela 88 milhões. Wainhira menus ke 60, hela 28 de'it, 28 milhões. Entaun, husu tan autorizasaun, 28 milhões. I depois husu défisit aumentu transferénsia governu sentrál, totalmente 3 milhões, atu bele finansia 91 milhões ne'ebé maka nesesidade husi RAEOA. Entaun maka, ami-nia esplikasaun, no sujestaun ba komisaun, no dokumentu sira-ne'e ita fó hotu ba komisaun, iha kedas tersa-feira, 12, tanba komisaun sira husu, ida-ne'e ami tenke haruka lalais ba bele diskusaun orsamentu iha semana hotu. Di'ak, ida-ne'e maka hanesan lalais de'it ba ita-boot sira para ita akompaña. Iha momentu aprezentasaun iha sentru formasaun, momentu nia proposta adisionál, 33, 22 saldu jerénsia, entaun só 5 milhões também, ohin esplika ona, tun ba 3 milhões. Di'ak, Tuirmai, dadus ba planeamentu ninian. Dadus planeamentu ninian foufoun husi 2020 to'o 23, maibé bainhira diskusaun husi komisaun husu hakarak hatene planeamentu husi 2015 nian. Entaun, sira hakarak hatene ninia istóriku, bainhira transferénsia primeiru, bainhira kria RAEOA, no governu transfere orsamentu dahuluk iha momentu bainhira, no ninia planeamentu oinsá, sira hakarak hatene, entaun ami fornese husi livru 3B, 2015, livru 3B, 2015 ne'ebé maka momentu 2015 akontese ratifikativu. I depois livru 3C, husi 2016 ba 2022, no ba 2023 nian livru 3C livru 2. Ida-ne'e, no ita fó hotu informasaun ne'e ba sama. Deskulpa, fila fali lalais. Ida-ne'e ita fó kedas iha tersa, oras 4, tuir mai. Tuirmai dadus orsamentu ninian, sira fó mós hanesan. Foufoun husi 2020, tuir ami rejistu, to'o 23 ninian. Maibé depois de diskusaun, sira hakarak husi 2015. No ita fase fornese informasaun hotu ba iha komisaun, hanesan iha. Ida-ne'e, fotografia ida-ne'e, aneksu iha ema ne'ebé mak ami haruka. Iha ema haruka maka livru 3B, 3B 2015, 3C, no livru 2 nian. Ida-ne'e ajuda ita para komprova katak dokumentus ita fó duni ba komisaun, komisaun. Di'ak, tuirmai, lista númeru 5 maka manuál rezonamentu. Ya, kuandu hakarak hatene kona-ba prosesu konkursu ba grandes projetu nian, lista projetu karik hahú husi 2020 mai to'o 23 nian. No dokumentus ida-ne'e, komu ekipa haruka ba komisaun iha kuarta-feira, dia 13, iha 25, tuirmai lista dokumentus mak ne'e. Manuál aprovizionamentu ba RAEOA ZEESM, ne'ebé maka harmoniza ho rejime espesiál aprovizionamentu RAEOA nian, ho rejime jerál aprovizionamentu. No ita haruka mós prosesu aprovizionamentu ne'ebé maka la'o iha RAEOA, bazeia ba iha REA. REA ne'e rejime espesiál aprovizionamentu ba RAEOA. Depois informa kontratu husi 2020, 21, 22, 23 ne'e. Husi unidade aprovizionamentu ne'ebé maka Sekretáriu Rejionál Finansas, prosesu konkursu sira ne'ebé maka la'o iha ne'ebá, husi 2020, 21, 2023. Ida-ne'e la'ós ba iha kapitál dezenvolvimentu, maibé ba prosesu hotu-hotu, be servisus kapitál menór, ne'ebé maka liuhusi prosesu aprovizionamentu, lista ita fó hotu ba, ita pasa hotu ba komisaun. Ho ne'e karik parte ida-ne'e mak aumenta entaun. Sin, ba esplikasaun kona-ba parte aprovizionamentu RAEOA. Sei iha konfuzaun uitoan ho nasionál, tanba ema ne'ebé mai husi nasionál seidauk komprende katak RAEOA iha ninia espesiál ba aprovizionamentu, iha regras rasik. Entaun ita tenke esplika fali ba sira katak ita durante un períodu de abranjidu husi sira-nia servisu, ou dadus ne'ebé sira uza rejime espesiál de aprovizionamentu. Livrus ne'ebé aprezenta, livrus ou prosesus ou siklus ne'ebé aprezenta o que é Konsellu de Ministrus, lá tempus transferénsias efetuadu, por ezemplu, manuál aprovizionamentu do Konsellu de Ministrus, siklus ou asesoramentu ba Konsellu de Ministrus. Tapi ida-ne'e ho alterasaun estruturál, tanba ho mudansa ho alterasaun rejime espesiál nian, ou, deskulpa, rejime jerál aprovizionamentu, ou alterasaun ba rejime espesiál, entaun ita tenke hadi'a esplikasaun. Ekipa ne'e sei iha konfuzaun uitoan, iha sistema komesa bainhira ita tama ba sistema GRP, iha três pagamentus ne'ebé ita hala'o. mosu IGRP, ajuste diretu. Mosu IGRP ajuste diretu, tanba tempu ne'ebá ne'e, saida mak akontese? Prazu boot iha inísiu pagamentus, entaun, prosesu atu ne'ebé finansa halo pagamentu lalais liu, mak sistema ajuste diretu, halo pagamentu lalais. Depois, iha korresaun iha sistema, katak prosesu ne'e la halo liu husi ajuste diretu. Iha, infelizmente, iha hanoin ou interpretasaun katak prosesu hotu-hotu iha RAEOA husi ajuste diretu, katak prosesu iha RAEOA liu husi konkursu públiku, restritu, antes liu husi hanesan pré-kualifikasoens, ba kazu grandes projetus, pré-kualifikasaun internasionál. Depois, konkursu ba kompañia ne'ebé hetan pré-kualifikasaun internasionál. Iha kazu grandes projetus seluk, aprovizionamentu, la'o husi CNR, Komisaun Nasionál de Aprovizionamentu, mak ita simu. Entaun, ita halo esplikasaun hanesan ne'e ba istória. Hodi ita bele sente ou persebe kestaun. Iha diskusaun mosu dúvidas husi komisaun, ne'ebé ita esplika automatikamente, bainhira iha aprovasaun ou alterasaun lei 4, rejime espesiál de aprovizionamentu la aplikavel tanba hamonu rejime espesiál de aprovizionamentu. Signifika katak próxima autoridade sei la iha kompeténsia atu halo aprovizionamentu ho valór boot, signifika katak prosesu de aprovizionamentu ba fornesimentu kombustivel ba sentrál elétrika, RAEOA fó autoridade fó labele halo, i mina sentrál elétrika sei iha de'it to'o segunda semana fulan Fevereiru. Entaun, ida-ne'e kestaun impaktu husi alterasaun da lei sem harii halo prosedimentus administrativus i regras ne'ebé, ou proibidu ne'ebé ita iha de'it, agora la iha. Independentemente ba autoridade sesante, próxima autoridade sei la iha kompeténsia prosesu de aprovizionamentu. I entaun, ita-nia forsa não ba ba ekipa sessão, hodi sira ba kestaun ida-ne'e ba tutela, ne'ebé agora sai superintendénsia. Superintendénsia signifika katak podér autoridade, podér desizaun ba. Ne'e mak hanesan kestaun dúvidas ba prosesu de aprovizionamentu, la iha ajuste diretus ba aprovizionamentu sesta bázika, tanba sesta bázika iha RAEOA, ita aplika konkursu públiku, mezmu prosesu autonomia, ita la halo ajuste diretus, maske emerjénsia, ita halo husi visitasaun de kondisoens, valór kontratu ne'ebé ita halo. Entaun, prontu, ita esplika, manuál traballu, traballu, ekipa parese iha dúvidas uitoan, tanba ha'u estuda didi'ak katak bainhira alterasaun lei 3 aprovadu promulgadu, impaktu kedas ba administrativu liuliu sira kontratus ou prosesus aprovizionamentu. Entaun, agora parese sei estuda kazus. Di'ak, tuirmai, lista númeru 6 nian, sei ko'alia husu kópia prosedimentu malu finanseira nian, entaun, husi ekipa koordena, ba Sekretáriu Jerál Finansas, rekolla informasaun no ita ba iha komisaun iha loron tersa ne'e kedas, husu númeru 2, ho dokumentus aneksu maka dokumentu be sai husi Diresaun Jerál Tezouru, Ministériu das Finansas, kona-ba prosesu ezekusaun orsamentu iha Governu Nordeste. Tanba husi komisaun hanoin katak RAEOA ho ninia autoridade finanseira, iha ninia prosedimentu ketak, maibé husi komisaun, ekipa esplika katak ita la'o tuir prosedimentu ne'ebé maka ita husi Ministériu das Finansas. Entaun, nia dokumentus ami kontinua tan ba komisaun. Lista númeru 5 maka liga ho postu no alfándega, postu kontribuisaun ba OJ RAEOA ninian, maka jestaun reseitas. Inísiu iha iha komprensaun ne'e mak hanesan, la iha diferensa husi komisaun, parte komisaun nian, maibé kustu ho reseitas ne'e buat karik hanesan. Maibé tenta esplika, no ita fornese dadus ba parte impostu ninian husi servisu alfándega, husi 2020. Ida-ne'e maka file ne'ebé ita parte sira, karik ne'e, 2020, 21, 22, 23. Entaun, ida-ne'e saldo. Informasaun ida-ne'e ita fahe hotu ba iha komisaun. Iha dia 14, iha kinta-feira. Tuirmai maka dadus númeru 8, rekursus umanus nian. Ita fahe iha loron tersa, 15 lokraik. Ami iha dokumentu sira liga ho dadus rekursus umanus nian. Ami haruka relatóriu anuál RAEOA husi 2015 mai to'o 2022 nian. Husi 2015 mai 2016, iha relatóriu anuál RAEOA nian, ho títulu ida-ne'e, depois 2018 mai to'o 20, relatóriu de atividades e prestasaun kontas, kada 2018 mai to'o 22. Ne'ebé maka ita fahe mós iha anu, ita fahe relatóriu ida-ne'e ba iha Parlamentu, ba Ministru, mós ba iha Tribunál Kontas. Entaun, dokumentus ne'ebé maka ita fahe sira maka ida-ne'e. No iha relatóriu ne'e laran, kompletu kedan ho perfíl funsionárius ne'ebé maka iha. Iha inísiu komisaun husu lista dadus funsionáriu ida-idak, funsionáriu kompletu ho montante salariál, maibé husi ekipa téknika ami hato'o basa relatóriu ida-ne'e, tapi iha ne'ebá ita iha kedas rekapitulasaun ba iha perfíl funsionárius nian, ba kada entaun sekretáriu husi Gabinete Prezidente Autoridade, depois só sekretáriu na'in hitu. Hira, mane hira, depois ne'e totál. Ita sujere ba sira, sira hakarak hatene, tanba ida-ne'e tama sistema payroll, Ministériu Finansas bele husu, depois ita-boot sira bele haree iha ne'ebá. Entaun, ami fó ida, ami hato'o ida-ne'e, no relatóriu ida-ne'e, no kompartilla ho sira. Entaun, ita relatóriu ida-ne'e, kada pájina, ami espera husi komisaun bele lee hotu relatóriu ida-ne'e. Tanba informasaun hotu-hotu kompletu iha ne'ebá. Di'ak, dadus patrimóniu nian, dadus 7. Ida-ne'e ita haruka iha kuarta-feira, oras 4 mais ou menus. Primeiru, lista ne'ebé mak ita haruka, rekapitulasaun ba bens nian, husi Sekretáriu Jerál Finansas, dadus karreta leilaun detalhadu, dadus karreta pool, leilaun motór, leilaun ba internu motór, motorizasaun públikus, lista detalhadu ekipamentus eletróniku 2023 nian, i depois, sekretáriu divizaun ualu, mobiliárius no motór, ida-ne'e maka file ualu ne'ebé ita partilla ho sesaun, ne'ebé aneksu iha ne'ebé ita haruka iha dia 13, iha tuku 4. Ida-ne'e dadus primeiru. Depois, ita haruka iha sesta-feira, iha tan pedidu atu husu dadus adisionál liga patrimóniu. Entaun, iha nafatin iha númeru 9, maibé iha 15, tuku 4, haruka sira regras viaturas ne'ebé maka aplika iha RAEOA, i depois falar kona-ba utilizasaun ba kombustivel nian, prosedimentu leilaun, i depois lista husi Sekretáriu Rejionál Terras e Propriedade, liga ho dadus bens imóveis Estadu ne'ebé abandona husi 2019 to'o 23, no dadus bens imóveis prolongamentu, dadus ne'ebé husi 2019 to'o 23. Ida-ne'e maka husi ekipa kontinua tutan ba iha komisaun. Tuirmai, lista númeru 10 nian, lista prestasaun konta 2015 to'o 2022. Entaun, atu komplementa informasaun komplementár ba kestaun ba parte imóveis nian. Se iha dúvidas, entaun, klike fali kestaun imóveis nian. katak imóveis tenke sinál kadastru, ne'ebé iha parsela rezidensiál. Só ke governamental, baze de dadus Sistema Nasionál Kadastru la funciona. Entaun signifika katak husi ita-nia Sekretaria Rejionál uza fali dadus ne'ebé esporta i entaun ida-ne'e sein, por ezemplu, parte disputas, kestaun sira-ne'e, rezolve ela. Normalmente, bens imóveis Estadu nian, ita konsidera imóveis Estadu nian, rai ne'ebé rejistadu, ne'ebé ita harii buat infraestrutura ruma ou parsela ne'ebé iha ne'ebá mak ita klaru katak Estadu nian. Sira seluk ne'ebé ita tau bens imóveis Estadu nian, bele iha disputa ho ema ne'ebé okupa. I ida-ne'e, infelizmente, para ita, Sistema Nasionál Kadastru la la'o, kestaun disputa sei la'o hela la'o, ida lista ne'ebé ita pratika temporária i provizória, ne'ebé depois ho impresaun lapas, para ita bele deixa tiha kestaun imóveis. Di'ak, obrigadu, Manuel. Ida-ne'e mós kona-ba iha sujestaun husi ekipa ninian, ba iha servisus ne'ebé mak relevantes, hanesan Diresaun Rejionál Patrimóniu Estadu no Diresaun Rejionál Terras Propriedade, atu kolabora hamutuk iha dadus ne'ebé mak atualiza, tanba wainhira ema husu kona-ba patrimóniu, iha patrimóniu imóveis no imóveis. Ne'ebé, infelizmente, ne'ebé mak dadus ne'e informa ne'ebé maka iha Sekretaria Rejionál Patrimóniu, só iha dadus móveis de'it, patrimóniu móveis de'it, móveis iha. Nune'e, husi ezersísiu ida-ne'e, fó hanoin ita atu bele hadi'a ita-nia servisu ba iha oin. Di'ak, tuirmai, 10, Liga Presta Kontas nian, husi komisaun hakarak kona-ba osan ne'ebé mak transferénsia dahuluk iha 2015 ne'ebá, nia utilizasaun iha kada tinan ne'e oinsá. I depois, kada tinan ne'e oinsá, husi 2015 mai to'o iha 2022. Tanba ne'e, tanba komisaun mai ho persepsiun ne'ebé maka diferente uitoan ho lala'ok ne'ebé iha. Tanba ne'e, komisaun husu informasaun hotu atu bele konfirma saida maka komisaun, iha komisaun sira-nian pensamentu ne'ebé husi ekipa téknika tenta nafatin esplika katak jestaun ne'ebé maka iha RAEOA, hanesan governu sentrál, osan ne'ebé maka transfere mai ho montante ne'ebé kada tinan, ho proposta ba montante X ne'ebé maka presiza, ho aprovasaun iha Parlamentu, i depois RAEOA ezekuta tinan hosi montante ne'ebé maka aprovadu. I de restu ne'ebé maka iha, iha ba iha. No ida-ne'e maka kontinua jere, mai to'o iha 2023, ne'ebé maka iha estimativa atu transita ba tinan oin maka 88 milhões ne'ebé iha aprezenta. Ida-ne'e maka informasaun jerál husi ekipa nian. No atu konfirma esplikasaun ida-ne'e maka ita fó relatóriu anuál de 2015 mai to'o iha 2022 nian. No informasaun ida-ne'e ita fó hotu ba iha komisaun. Ne'e atu aumenta, somente katak dadus ne'ebé partilla la halai asesu dadus ne'ebé iha Câmara de Contas mai halo auditoria. Entaun, bainhira dúvidas kona-ba tinan balu, ita realmente fila fali ba relatóriu auditoria i ba kontraditóriu, karik dúvidas hanesan relatóriu auditoria ne'ebé verifika, maibé kontas, dúvidas ne'ebé ita husu kona-ba kontas auditadas, kontas auditadas do Estadu, bele haree iha tribunál, kona-ba dadus, dadus ne'ebé ita partilla, dadus ne'ebé normalmente, sempre tinan-tinan, para tribunál, bele sai baze fali ba sira-nia auditorias tinan-tinan. Ne'e maka labele iha dadus de'it, karena dadus sira, dadus balu ne'ebé só relatóriu. Oke, tuirmai ba dadus husi nian, husi Komisaun PR, Estratéjiku Rejionál nian, ne'ebé maka ita fornese kópia iha tersa nian. Atu hatete katak loron tersa-feira ne'e, ita kuaze rekoñesimentu husi sira-nia lista ne'e ita hitu. Ne'ebé maka ita pasa ba komisaun. Iha lista númeru 2 nian, 12 nian, deskulpa. Ita liga ho APS, enkuadramentu legál ba APS nian. Ida-ne'e ita iha loron tersa ne'e kedas, tanba komisaun rua prepara, no ida-ne'e mós sai hanesan tópiku iha nasionál hotu. Kuaze hirak liubá ita hotu akompaña, entaun komisaun husu ona ba ida-ne'e, no ita fornese enkuadramentu, deliberasaun autoridade nian iha ho programa APS. Ne'ebé maka publika iha Jornál da Repúblika. Entaun fó nia kópia ida-ne'e ba komisaun. Tuirmai maka lista númeru 13, despaxu Konsellu Konstituinte nian, ne'e mós ita apresia loron tersa, Konsellu Prezidente nian ba kriasaun Konsellu Konsultivu RAEOA nian. Maka hala'o iha 2021. No ida-ne'e ita haruka, iha oras rejista iha ne'ebá, se haree. Tuirmai dadus 14 nian, dadus husi estrada rurais no pista, estrada nasionais nian, 2015 mai to'o 2024. Ita fornese husi Komisaun Koordena ho Diresaun Rejionál Infraestrutura, no mós husi Unidade Téknika Akompañamentu Ruta, ne'ebé maka agradese hotu sira, ita elabora ninia informasaun hotu, no ita pasa ba iha komisaun. Ida-ne'e maka modelu dokumentus ne'ebé ita fó ba iha komisaun trasaun. Ida-ne'e tuir loloos kompletu, maibé ami foti tudu, sorry. Maibé ita haruka ba iha sira, iha 3, 15 loron, iha maio, rejista. Atu hatete katak informasaun hotu ne'ebé maka dadus ne'ebé ita haruka ba iha komisaun. Señór Prezidente, mós membru autoridade sira, no membru ekipa téknika husi RAEOA nian, koñesimentu hotu, tau hotu iha CC hotu iha mai, ne'ebé ema hotu mak hatene, iha koñesimentu kona-ba informasaun ne'ebé maka ita transita iha komisaun. No iha lista estrada nasionais, ne'ebé maka hanesan hatete, husi ruta sira prepara, no ita fó informasaun ba sira. Ha'u-nia númeru telefone. Entaun, prontu, ita komesa haree preparadu estradas rejionais, estradas rurais nian, ita aprezenta Planu Rejionál Vias, signifika saida, ita iha estrada rurais, urbanas ou rejionais. Ou klasifikasaun ba rejionál liga rejiaun rua, estradas rurais, urbanas, populasaun densidade ki'ik, i urbana iha sentru husi aglomerasaun. Ba Tomak i aprezenta kilómetru hira ita liman atu viatura. Husi parte estradas nasionais. Estradas nasionais normalmente projetus plurianuais. Ita aleinde relata projetus uluk, ita mós asegura katak tau fila fali informasaun relasiona fila fali ho data to'o SITRA. Ne'ebé signifika oras daudaun ita ezekuta husi MFF to'o 20, maibé ita-nia planu dokumentasaun to'o prósimu prosesu de aprovizionamentu, ne'ebé RAEOA, ne'ebé halo. Tenke ser haruka fila fali ba nasionál, mak 60 ba ona, ou ba ona SITRA. Dadus sira-ne'e ita tau tiha, tau tiha. Entaun, hanesan ne'e ita não só iha rezultadu husi servisu ne'ebé otono rezultadu total, maibé iha planu ba futuru ou dadus atu kontinua servisu ba futuru. Di'ak, mai lista 15, kona-ba dadus ezekusaun tuir GRP, husi 2021, não, deskulpa, husi 2020 mai to'o iha 2023. Informasaun ne'ebé maka ita tutan ba iha komisaun, iha dia 13, 15 ho 8. deklarasaun despezas konsolidadas husi 2020, 2022. Ida-ne'e hanesan mós ho informasaun dadus ne'ebé mak hanesan ohin iha relatóriu ne'ebé mak ita fó informasaun ne'ebé hanesan, tanba informasaun la'ós mak ida-ne'e. No ida-ne'e maka ita ko'alia ho, hanesan ohin hato'o katak ba iha ita-nia relatóriu, ba iha Parlamentu, ba iha Primeiru-Ministru, no mós ba iha tribunál. Entaun, informasaun ida-ne'e mak ita fahe ba 2023 nian, tanba ita sei la'o hela, sei ezekusaun, ita relatóriu finál, maibé ita fó nia progresu de'it. Data maka dia 13 de dezembro. Sira husu iha, sira hakarak hatene kedas ezekusaun RAEOA nian yang sedang berjalan, total 14 ne'e. Oinsá, ho persentajen hira, osan hira mak gasta, ezekuta ona, hela iha kompromisu, sira hakarak informasaun ida-ne'e. Entaun, loron ne'e kedas, kolega sira husi ekipa Sekretáriu Rejionál Finansas nian, prepara informasaun hotu no, hela hanesan, ita fahe kedas ba iha Komisaun Tranzisaun. Tuirmai dadus lista 16 nian, lista, deskulpa, dadus pagamentu plantasaun afetadus ba projetu ne'ebé la'o iha RAEOA. Entaun, iha 13 ita partilla informasaun dadus ba iha tolu lokraik. Lista pagamentu ne'ebé maka afetadu projetu iha 2021 nian. Dadus ida-ne'e mai husi ekipa, husi, deskulpa, husi Señór Sekretáriu Rejionál Terras e Propriedade, ho ninia ekipa, maka fornese dadus ida-ne'e. Lista afetadus ba iha projetu ITB nian, 2020, projetu ne'ebé maka estrada. Depois, Pante Makasar ninian, Pante Makasar ninian lista de segundu, no lista pagamentu ba plantasaun ba projetu estrada to'o Oesilo ninian. Ida-ne'e maka imajen dokumentu ne'ebé ita partilla ba iha anexu iha. Lista benefisiárius, ema nia naran, depois nia fatin ne'ebé, nia plantasaun ne'ebé, hira hetan, iha, no osan hira, nia asinatura, ho data. Ne'e maka informasaun husi SLPP. No ita kontinua tan ba iha komisaun. Lista númeru 17, husi komisaun husu kona-ba orgánika autoridade atuál nian. Inklui esplanasaun ba señór prezidente autoridade no membru autoridade sira hotu. Ne'e maka ita hato'o, ne'ebé maka esplanasaun husi señór prezidente autoridade, sekretáriu rejionál sira hotu. No mós ami fornese alterasaun durante estatutu RAEOA nian ne'ebé maka promulga no publika dezembru tinan kotuk. No atuál estrutura orgánika ne'ebé maka eziste iha RAEOA. La'ós ne'ebé maka esbosu posta ne'ebé ita halo konsultasaun tinan liubá, maibé ida ne'ebé maka atuál, reál, eziste iha kadastru rejionál ne'e, ninia, iha diresaun hira, departamentu hira, seksaun hira maka eziste iha ne'ebá. Ninia naran sira. Ne'e mak dokumentus ita tutan ba iha komisaun. Mai dadus 18, dadus ezekusaun reseitas husi 2020 ba 22 nian. Ida-ne'e dadus ne'ebé maka husi ekipa sekretáriu rejionál finansas ninian, señór Luis ho diretór sira. No ita partilla hotu dadus ne'ebé maka, dadus ne'e nia númeru kuat i konsisténsia. Hanesan ho relatóriu ne'ebé maka iha, no iha la iha, antes ita partilla ho komisaun, verifika dadus hotu-hotu, antes pasa ba iha komisaun atu evita karik erru ruma akontese. Ne'ebé ekipa halo no ita konfirma, ita haruka tutan ba iha komisaun. Sin, ya, dadus hanesan señór prezidente hato'o. Sin, hanesan dadus hotu ne'ebé maka liga ho finansas, 2015 nian mai 2022, agora 23, ita seidauk bele ko'alia tanba sei la hela. Informasaun ne'ebé maka hanesan, mezmu iha ninia aprezentasaun, ita haree keta-keta hanesan, maibé informasaun sira-ne'e hamutuk iha hotu relatóriu prestasaun kontas, ne'ebé mak ohin ami aprezenta primeiru. Iha hotu ne'ebá hotu. Komu relatóriu mahar hanesan ne'e, dala ruma tempu mak la sufisiente, ita-nia maluk sira konsege, komisaun mak haree. Entaun, karik sira informasaun balu ne'ebé sira presiza de'it, entaun sira husu, ya, hatete katak ida-ne'e husi relatóriu prestasaun kontas ne'ebé mak ita fó ba sira. Ne'ebé relatóriu ita fó ba Parlamentu, Primeiru-Ministru no ba Tribunál. Tuirmai ba dadus eletrifikasaun iha RAEOA nian, dadus 19, ne'e maluk sira husu iha sesta-feira, liuhusi email sira la marka prezensa iha fatin ne'ebé mak prepara, maibé husi email de'it. No maluk husi Diresaun Rejionál Infraestrutura, Departamentu Eletrisidade, EDTL, koordena malu, no fornese tiha dadus ida-ne'e mai. Tanba hakarak hatene informasaun detalles, husi komisaun hakarak hatene informasaun detalles kona-ba husi aldeia, suku, ne'ebé maka seidauk asesu ba iha eletrisidade. Entaun, husi ekipa EDTL, prepara informasaun ne'ebé mak fahe kada sub-rejionál, iha kedas mai ida-ne'e, depois ida-ne'e kada suku, ida-ne'e aldeia. Depois de keren ne'ebá. Informasaun jerál hotu ne'ebé mak hatete ne'ebá. So husi aldeia hotu-hotu, 63 aldeias ne'ebé maka iha, so iha aldeia rua maka, tolu maka sei iha atendimentu asesu ba eletrisidade 99,99%. Ne'ebé maka asesu tiha, asesu eletrisidade, restu sira-ne'e 100%. Razaun tanba saida maka seidauk asesu, iha uma-kain hitu ka, hitu, iha hitu ne'ebé maka seidauk konsege iha distribuisaun ba eletrisidade nian. Entaun, ida-ne'e planu sei tama iha apoiu ba solar panel iha tinan oin nian. Hanesan mós iha Buki, iha uma-kain ne'e maka antes ne'e, ba tinan ida-ne'e sei la tama, sei tama dadus mak mai, sei dadus antes karik, fornese hetan hotu. Maibé komu dadus entaun sira, ekipa sei apoiu iha, ba iha, apoiu ba tinan oin. Iha aldeia ida maka Natugal nian, ida-ne'e mak 99,99%. Tanba iha ne'ebá sei disputa ba fronteira nian, tanba ne'e ba husi servisu EDTL seidauk atu atinje 100% iha ne'ebá. Restu sira-ne'e 100%. Tanba ne'e ba, ami informasaun ita pasa ba iha komisaun ba iha RAEOA ita bele hatete dehan 99,99% komunidade hotu-hotu asesu ba eletrisidade. Lista ikus liu husi períodu, husi komisaun maka saldo kaixa, saldo jerénsia RAEOA nian. Husi komisaun hakarak hatene kona-ba to'o be dia 18 de dezembru, segunda liubá. Osan loloos hela iha RAEOA ne'e hira. Ida-ne'e. Karik ho mai hanesan ne'e, bele ita nafatin esplika, husi ekipa téknika esplika katak bele fó númeru ne'ebé mak loloos, tanba ezekusaun la hela. Ezekusaun hela, iha sistema mosu hela ezekusaun iha kona 30%, maibé 70% ne'e, ne'e informasaun konstitui osan ne'ebé mak ezekuta ona, no mós obrigasaun. Ida kompromisu ne'e la sura. Ami hato'o katak iha kompromisu iha 11 milhões ne'ebá. Ita labele hatete osan loloos ida-ne'e lae. Tanba loroloron se kolega sira iha parte finansas kontinua halo prosesu pagamentu. Entaun ita labele fó númeru ne'ebé mak loos, maibé iha loin ne'ebé maka ita fó ba komisaun maka senáriu ne'ebé ita aprezenta ba iha komisaun hanesan ohin iha introdusaun primeiru, iha sumáriu ha'u hato'o. Iha ne'ebá iha, to'o akhir tahun, 31 de dezembru, estimativa se karik ezekusaun rai ne'e to'o 95%, osan ne'ebé maka atu transita ba tinan oin, maka 88 milhões. 88 milhões. Ida-ne'e maka ami esplika ba sira. Se kuandu maka ezekusaun la atinje 95%, se to'o 90%, entaun osan restu ne'ebé maka hela, aumenta tan ida 80 ne'e. Tanba agora ita ezekusaun la'o hela, ita bele atu fó hatene nomor dos mak ida-ne'e. Entaun, ekipa tenta esplika ida-ne'e, la hasoru malu, maibé ami negósiu email ne'ebé maka iha, ami hakerek testu esplikativu ida ba, ba iha, ba akompaña ho dadus, saldu kaixa ne'ebé maka ba iha komisaun. Ida-ne'e maka dadus ikus liu, husi ekipa téknika haruka ba iha komisaun, iha segunda-feira, 18, ba iha komisaun. No atu hatete mós katak iha kinta-feira ne'ebé ami hasoru malu direta iha eskritóriu ne'ebé maka ita prepara, iha gabinete PA, ho komisaun, husi ema na'in ne'e, ema na'in rua de'it mak mai, no ekipa aproveita momentu ne'ebá, fó informasaun adisionál ba, liga ho primeiru eskritóriu RAEOA ne'ebé maka iha Dili. No mós segundu, kona-ba pontu situasaun kontratus funsionárius kontratadus sira ne'ebé maka sira remata iha 31 de dezembru agora. No mós proposta planu investimentu ne'ebé maka husi emprezáriu estranjeiru sira hakarak halo iha RAEOA. Ida-ne'e maka mais ou menus pontu tolu ne'ebé maka ami hato'o iha ne'ebá, adisionál, verbalmente ami hato'o ba komisaun iha kinta loron. Tanba eskritóriu ne'ebé maka iha Dili, iha Farol, seidauk ita mak halo, seidauk ita, maibé iha ona pedidu bainhira reabilitasaun remata, sei entrega ba iha Vise-Primeiru-Ministru primeiru, atu uza. Entaun, ida-ne'e, ita fó hanoin kedas ba komisaun atu kontempla iha sira-nia relatóriu, para bele konsidera ba iha planu da ekonomia liga ho setór iha Dili, atu bele fasilita servisu iha Dili. I depois mós liga ho kontratu ba iha funsionáriu kontratadu sira ne'ebé mak sei remata iha 31 de dezembru. Ita relata katak iha funsionáriu 2300 e tal funsionárius ne'ebé maka iha RAEOA. Iha 1007 pessoas maka permanente, i 1300 e tal ne'e kontratadus termu sertu. Ne'ebé maka distribuidu iha servisu esensiál sira hanesan saúde, edukasaun, i depois iha portu, iha portu, iha servisu EDTL sira, ne'e maioria funsionáriu kontratadu hotu. Ida-ne'e, servidór Marcos hatete, no servisu esensiál sira hotu. Ne'ebé husi komisaun, sira tau toma konsiderasaun, tau iha sira-nia relatóriu. Mós, planu investimentu husi kompañia internasionál sira ne'ebé maka hato'o ona iha durante señór Prezidente nia mandatu iha Dili. No, em geral, ida-ne'e maka ami pasa ba iha komisaun, karik husi ha'u-nia kolega sira bele aumenta tan, husi Rui, maun Ari, iha bele aumenta tan karik valór. Maluk haree-na'in, husi estúdiu APB 23 Online News, nafatin hola fatin iha Hotel Oihuku, aprezentasaun husi ekipa komisaun ne'ebé servisu direta Entaun, karik, ho Komisaun Tranzisaun Gabinete Primeiru-Ministru nian, remata ona sira-ninia aprezentasaun kona-ba notas husi jornada tranzisaun ninian. Iha aprezentasaun ne'ebé aprezenta husi xefe komisaun ekipa RAEOA nian, bazeia ba despaxu Primeiru-Ministru ninian ho númeru 14, Primeiru-Ministru iha fulan Dezembru liubá nomeia ona mós ema na'in hitu hanesan membrus tranzisaun ne'ebé direta mai iha RAEOA, hahú iha loron 11 Dezembru 2023 até loron 15 Dezembru loron tinan 2023. Nune'e aprezentasaun ohin kona-ba notas jornadas relatóriu ninian remata ona husi ekipa Komisaun Tranzisaun iha RAEOA, kompostu husi métodu aprezentasaun PowerPoint. Ita fila fali ba meza ne'ebé sei halo tan sesaun lideradu husi Prezidente Autoridade. Ita bá asiste hamutuk. Mas nós, ida-ne'e maka intensaun, só uma vez, ita-boot sira informasaun. Relatóriu ne'e mak ita oferese fó ba Governu Sentrál fornese desizaun, tanba Estadu, ita la subar ba ita-nia interese. Jadi, buat ne'ebé mak RAEOA iha, apa, parese sira mós balu nunka hatene RAEOA, sira mós hatene katak, afinál, buat balu loos. Afinál, buat balu, sira, ema ko'alia liu ba, loos. Mas iha ha'u-nia relatóriu, só iha ha'u-nia rekomendasaun, saida mak konsidera, saida mak asuntu ne'e, negara ne'e la'ós ema ida-nia business, ema hotu nia business. Jadi, ohin ita servisu, aban servisu, ne'e negara ne'e minik nasaun. Depois ne'e ita-nia mudansa ne'e iha, ne'e reforma polítika governu ne'e, avansu ne'e ita informasaun ne'e, ita-nia sekretáriu finansas, dadus sentrál, hapus ne'e, sira ne'e, ne'e estende ta. Jadi dadus sira ne'e hotu, sira ne'e pintu ne'e hotu, entaun, informasaun ohin ne'e mak ita fó, ha'u hanesan triste uitoan de'it, tanba kuandu komisaun mai ne'e ita halo enkontru, kortezia, simu di'ak, ita nakloke, tanba ha'u lakohi iha, toda beban. Entaun, só ke fila ne'e mak ida fila no no. SS na oku. Jadi, SMS de'it. Ha? Onde na SS na oku, gene mata menigu lek-lek, bisa, ha? Sama. Ha'u só lee de'it komentáriu ida husi señór Burlaco. Hatete dehan sira simu ona relatóriu ne'e ho, só señór Burlaco, señór Sebastião, koordenadór. Hatete dehan simu ona relatóriu ne'e, la deteta buat ruma, mas sira sei halo analiza ne'e, ne'e buat di'ak. Cuma ha'u atu hatete fali, señór diretór sira, xefe departamentu sira. Ita-boot sira ne'e bertanggung jawab ba RAEOA, ita hotu bertanggung jawab, ami sira. Sé de'it mak mai, imi tenke akonsella nia didi'ak. Se nia sei presiza ita-boot sira, oke, se la presiza, tetap kerja sebagai orang Oekusi, orang Timor yang dikontrak negara. Ha'u kan hatete ona. Ha'u ho ami kolega sira-ne'e, ha'u ne'e hanesan servisu mós selu, la servisu mós simu nafatin. Tanba ha'u-nia pensaun. Jadi kerja juga dibayar, tidak dikerja dibayar. Bahasa lain ini hanesan ne'e dikontrak negara seumur hidup. Jadi kalau diperlukan dipanggil kerja, kalau tidak diperlukan ya oke, kita ada kerja lain di luar sana. Ne'e para atu hatete katak ita ne'e tenke semangat nafatin ba Oekusi, ba Timor-Leste. Perubahan saida de'it ita tenke halo. Ha'u-nia kolega sira ema tékniku hotu. Jadi pasti sira hetan buat ruma iha liur. Singke nam nafa nok le agora. Pasti, ha'u ohin hanesan mu ka, lel meu tutan mu, jadi mepu, bisa em sat lo mese nu satan mu, jadi mepu jelofa naleko ke. Yang penting baik untuk partisipa. Entaun, parese ne'e ita sorumutu terakhir, sebelum akhir tahun. Semoga. Mas ita-boot sira servisu barak, tanba orsamentu ne'e ita autoridade la kuaze la bá defende, ita la hatene akhir ne'e sai. Autoridade foun mai pa, se Parlamentu aprova ohin aban, imi sei halo ajustamentu, sei fahe, sira sei haree fali atividade sira-ne'e saida maka aprova iha ne'ebá. Ohin aprova, berarti hotu ona, berarti imi sei halo fali, haree fila fali buat ne'ebé mak saida. I depois sei ajusta fali ho lei foun mai ona, se señór ministru, rona señór ministru ke estatál. Hatete dehan be atu kria nia gabinete iha ne'ebá, pontu fokál, prezidente sei foun, autoridade foun, la hatene ita-boot sira atu bá ida-ne'e. Urus malu ho sé. Jadi, ita berharap yang baik lah. Ha'u ema, sira hanesan PA sesante, hanesan berharap yang terbaik ba ita-nia rai. Jadi, apa yang se presiza tan atu ajuda saida tan, oke, kita ada di sini. Cuma yang nggak jelasnya agora ne'e, bainhira mak atu bá libur ne'e. Lae karik, lae ian moe kita libur am setana kana mena. Ita atu bá libur ona, atu bá libur ona, mas seidauk iha kejelasan. Mas mudah-mudahan ohin aban iha kejelasan para depois ita bele menentukan kita ke mana. Entaun, imi mak permanente, terakhir husu imi haree ita-nia kontratadu sira di'ak, fó semangat ba sira. Tanba hanesan postu saúde sira-ne'e labele mamuk, tenke iha nafatin. Servisu esensiál sira-ne'e, bee sira-ne'e tenke la'o nafatin. Edukasaun ninian la'o nafatin. Ita iha RAEOA la fó notifikasaun ba ema ida atu para servisu. Autoridade foun mai, iha pertanggungjawaban atu ba RAEOA. Ema di'ak, ema ho fuan, pasti akan berjalan dengan baik. Ema ko'alia ha'u, horiseik ha'u bá uluk ida esensiál sira ba aeroportu, imi lalika para iha tanggal 31 Desember. Tanba aeroportu ne'e hampir 100 juta. Ita labele husik investimentu ne'e abandonadu para fo'er hanesan aeroportu sira seluk, WC la haree, sasán iha liur ne'e la di'ak, ne'e hampir 100 juta. Ohin ha'u bá listrik mós hatete hanesan, ne'e 37 juta, 37 milhões dólares americanos, investimentu listrik nian. Imi labele hakiduk, labele mundur ho dixiplina tanba ita gasta osan barak ba ne'e, ne'e la'ós ba ha'u. Ne'e ba 80 ribu orang. Listrik tenke la'o nafatin. Jadi ba saúde mós hanesan, ba edukasaun mós hanesan, ba servisu esensiál sira seluk hanesan. To'o ema ruma mai hatete, ita lanjut. Ha'u dehan lalika fó espasu ba ema hatete ó tenke sai tanba ó baruk-teen, ó indisiplina. Lalika fó espasu. I dixiplina tenke la'o nafatin. Tenke servisu nafatin hanesan baibain. Ne'e mak penting. Jadi, obrigadu barak tanba ohin ita hasoru malu ho ha'u-nia kolega sira, ha'u ohin husu inbox, iha kafé ka lae. La iha, ne'ebé ita bubar mak ne'e ona. Ita ida fila ba servisu pas ho waktu makan siang, aprezentasaun ne'e mak ne'e ona, obrigadu dala ida tan. Ha'u atu tama. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Ya, saya kata, boa tarde. Maluk haree-na'in APB 23 Online News, ida-ne'e mak ninin no rohan remata aprezentasaun relatórius notas jornadas husi komisaun lidera husi ekipa RAEOA durante loron lima servisu ho ekipa tranzisaun husi Gabinete Primeiru-Ministru ninian. Iha liafuan ikus, iha Prezidente Autoridade sesante akresenta ba diresaun ho kargu xefia sira hotu-hotu atu mantein servisu profisionais no kontinua responsavel ba taka orsamentu tinan anuál 2023, to'o iha 31 de dezembro. Husi Hotel Waiuku, ha'u no ekipa kru APB 23 Online News la haluha hato'o obrigadu wa'in ba ita hotu ninia atensaun. Até loron seluk. Obrigada.